Omorwaire ase erieta Charles Nyagaka Oreri korwa ase enkinda eward ya Itibo ebunge ya North Mugirango ecounty ya Nyamira oyio obeire getanda ase egeka kiemiaka 20 bono ase gose ase arwarete omotwe naboigo omobere omogima nigo bono anyara koba gakoinyorwa. Omogavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigo bono aesokire na gotoma egari ase yamoyia na komoeroka ase nyagitari ya Nyamira Referral ase agendererete Konyora obobwenia nigo airaneirie mbuya mono egetaseni eke iga ase okomorekera eng'ana eyio na koenekia buna ngokonyeka are. Chiamaete ng'o Charles Nyangaga orere, nka enka iga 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 ninka. Nase korwa nachete esukuru nkaenda nka nkagochwa, ekero narwa nagochwa nkarwa ororo nkacha ngateba mama nagochire. Agachaka ang'ira nyagetari, ngachia nka nkarwariwa naende nka nkachia kombigwa oborwaire nkarora oborwaire mbori kororekana, naende naende ngacha nkairora tenoki, naende nka nkaenda ororo ngatebigwa ntagete mbutorwe bono okogoro, chibesa chigaika chikabora. Etane nkoroku Diana Nyanchoka Oreri, enka eye neye omogaka John Oreri, na mama iga akoroku Rebecca Nyaboke Oreri, na omwana oyo ominto orwarete iga akoroku Charles Nyangaga Oreri. Orwarire ase emiaka emiaka etari meke etaneti 15, iga achagete korwara kare kare class seven, korwa erio akaba buna omonto ogochire. Buna riria aba buna omonto ogochire, aka akatwara riote, riria atwara riote akatwara iga rikagenderera rikagenda gokina mpaka rigacha rikaba rinene. Twamoetire chinyagetari, tokamoira mpaka tenuki ekero twamoira tenuki obokonyi bokabora togatebigwa torigie chibesa abwo torwe okogwa. Riria twarigia chibesa abwo torwe okogwa togatebigwa naende oyo tarwareti moirani ka, tokamoirani twachiete na tata. Ninki eyoka tata tari gotoa omorembe iga agotominyokia naende ogotominyokia, iga amenyete emechie y'ababoraka. Nigo agotoboria omorembe, tochandegete eriogi rioka kera rituko nyomba nigo namotebia, Tata tokore omwana oyo ominto orwarete, tanya gocha nyowe nyomba komorora nyowe nake, iga agwete igo aende gotara ase chinyomba chi'ababoraka na chia asomire asomire mpaka bakonyekire abakeire riaki chigasi banyorire, intwe nabo tochandegete buna tore iga, obororo tobunyarete nobonene. Nka nenkinda, buna ekero mwachete mwachete okanyora mbwarete nyomba, bono lakini nanyora bono nanyora yaani ase nyomba nareta nyagetari nanyora obokonyi, gotebia onye omotinyeri mbuya mono ase nyagetari bacha nka. Bacha nka banyora nonde egari, bacha bakanka bambogoria, bambeka egari egari ambulance, bamanya kondeta mpaka nyagetari iga, nyagetari nyagetari bang'eire amariogo. Gose ntwanyora obokonyi korwa ase omogafana, natome egari yache yamoyia mpaka korwa nyomba, bono iga nagenderete konyora amatibabu a kipekee, naende mbatwakanera SHA ya omwaka omogima, togoaka mbuya mono ase omogafana oito egasi engiya abeire gagokora, naende omorwaire oito nagenderete goshughulikerwa, naende nagenderete gosibigwa togoteba mbuya mono ase kera eng'encho. Twatoma etimu yaito korwa Nyagetari. Kobwaterana na na baria bare ase ecommunity abanyagetari baito bagotoka ase ecommunity eria, we twabatoma ororo na eambulance, indeed baenda mpaka baika omochie oria barigereria enchera omorwaire oyo arenge, naende bamoimokia korwa ororo bamoreta mpaka nyagetari aye iga. Bono iga iga ase are iga iga nyagetari ase accident and emergency, nkoenda koare ebipimo, investigation. erinde tomanyekane emanyekane mborwaire ki bomoriete korwa gochakera agwo anse kogwenigwa. Naboigo goetera ase His Excellency Governor Amos Nyaribo, orure obokonyi gocha ase efamiri eye despite gotoma eambulance gochia iga aria, SHA ya omorwaire yaakaneirwe full here.